Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Halo bang, bisa antar Caca nggak ke rumah Mila? Iya, hari ini mau berangkat ke Amerika. Sekalian kita perpisahan sementara. Yaudah, Caca tunggu ya. Semoga aja Bang Dor bisa sabar nungguin Caca. Emang beneran sekarang berangkatnya, Cak? Iya bang, soalnya perusahaan omnya temen Caca lagi butuh cepet. Jadi harus sesegera mungkin. Yah, dialah. Abang baru mau ngajak jalan-jalan ntar malam ke bulan-bulan. Sabar ya bang, nanti juga ada waktunya kita bakalan bersama terus. Iya bang tahu. Emang kagak bisa sehari lagi apa di sini? Nggak bisa bang, kalau Caca mundur lagi, yang ada Caca telat. Ya elah. Peluk dulu kek, biar gak penasaran. Udah belum, Ca? Iya Mil, bentar. Maaf ya bang, Caca udah ditungguin sama temen Caca. Ayo, Pak, berangkat. Dadah Bang Doer. Jangan lupa video call ya, kalau kangen. Iya, Cak. Jangan lupain abang ya di sono. Caca. Parah bener dah. Anakku dikejar galau mulu. Bener-bener tega banget Caca. Yang sabar ya anakku. Pokoknya kalau emang Caca bukan jodoh lu, nya bakalan cari jodoh yang lebih montok dibanding Caca. Buru-buru nyium, orang minta peluk aja, ditinggal. Bener-bener kagak punya hati nurbaiti banget dah Caca. Caca. Ayo Tong, pulang Tong. Udah jangan sedih. Kalau lu sedih, yang ada bibir lu nambah kendor itu. Ayo deh kita pulang. Cacanya. Iya udah, ayo pulang botok. Nya udah masakin lu ikan ketang-ketang ono, kesukaan lu. Lalapnya ada kagak? Ada dong, lalap tai babal sama langkio. Ayo pulang. Caca. Udah, ngapa jadi ogan banget lu? Ayo pulang. Rekomendasi sih banyak banget ini. Tapi yang mana ya? Yang cocok buat gua usaha? Cari yang sesuai keahlian kamu aja, Pi. Banyak nih. Kalian Pipi. Makanya Pipi bingung ini. Ya udah, pilih salah satu aja lah. Tapi kira-kira Mimi punya ide nggak buat Pipi? Apa ya? Nah, Pipi kan lahirnya hari Senin. Katanya sih kalau hari Senin cocoknya di tanah, Pi. Gimana kalau usaha ikan cupang? Buset, kemana nyambungnya itu? Ikan cupang kan di air. Nah iya wer, kemari aja kalau mau ngopi. Daripada sendirian lu di pos, udah kayak lampu bohlam. Ing. Ngapa? Ing. Iya ngapa, Ed ya? Lah bocah ngapa ya? Pasti ada masalah asmara ini. Dia udah berangkat Ing ke Amerika. Buset ya, jauh amat. Ngapain dia ke sono? Kerja Ing. Yah, calon-calon kagak beres ini mah. Mi, Mimi, tolong sediain kopi dong buat kami berdua. Pipi nggak usah diaduk ya. Iya bentar, Pi. Kita sembari ngopi biar coratnya, biar otak gua agak ngeres kayak muka lu. Au ah. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Pengen ngopi tinggal ngomong, pengen susu tinggal kokop, pengen makan disuapin. Lah coba tuh. Yalah, udah pegang ledek gua dulu. Ini gua bagaimana jadinya? Saran gue sih, udah jangan dilanjutin wer. Yang ada cuma nunda waktu lu doang. Yang tadinya lu bisa kawin lebih cepet, gara-gara nungguin dia jadi ketahan wer. Orang mah semangatin kayak gua. Ini malah nyuruh gua nyerah. Kemana pikiran lu, Ing? Bibir, cewek mah kalau udah sayang, jangankan ke warung, ke WC juga kalau dia agak malu, diikutin kita. Tapi kalau dia udah berani keluar dari jangkauan kita, itu tandanya Dia kagak peduli sama lu, Er. Terus gua bagaimana ini? Putusin lah, lama banget lu jadi laki. Ya, sesat lu, Ing. Eh, bibir bucula, cewek emang harus dimengerti. Tapi laki-laki juga butuh cewek pengertian. Paham dah lu? Kagak paham gua. Udah, kagak diantar lu. Eh buset, gue kagak diantar. Lu lihat ntar ya, pasti terbukti omongan gue. Kalau cewek lu itu kagak demen sama lu, Er. Emang lu Tuhan? Eh buset ya, bocah kalau dibilangin nama yang berpengalaman ya, main pergi-pergi aja. Segini-gini juga lah. Kata gua udah naik kali gaji kita. Naik kentut. Kagak dipikiran sekali ya pemerintah. Kita kan sebagai keamanan kampung sangat berjasa. Emang kalau ada maling, siapa yang paling dulu nangkep kalau bukan kita? Iya bener itu, Lai. Apalagi kalau ada tetangga ribut, kita duluan yang maju nengahin. Terus kalau ada orang hajatan, siapa itu yang jagain parkiran kalau bukan kita? Bagian besar kerjaan kita beresiko tinggi ya. Kuan, nyawa dan taruhannya, jiwa dan raga dipertaruhkan. Loh, bocah ngapa ya? Kemarin melongo, ini nangis. Galau kayaknya itu dia. Bocah sekarang kan kalau nangis bukan karena berantem di jalanan, tapi lebih sering nangis gara-gara masalah ekonomi sama masalah percintaan, Den. Ah, so tau lu belas singa. Wah, wadon, Lai, wadon. Eh, gue lupa bawa sisir lagi. Eh buset, rambut kagak ada, pakai segala bau sisir. Permisi, Pak. Aduh, jangan bapak dong. Kita kan belum tua-tua banget, ya nggak, Den? Iya, Neng. Kita mah masih muda pada masanya. Hihi, apa sih, Pak? Oh iya, ada info kontrakan kosong nggak, Pak? Den, ngontrak, Den. Kesukaan kaula muda ini mah. Cewek cakep begini, ngontrak. Ada, Neng. Mau kakak anterin kagak? Nggak usah, Pak. Kasih tahu alamatnya aja, biar saya sendiri yang ke sana. Soalnya saya bawa mobil dan barang-barang saya, Pak. Waduh, bermobil, eh. Eh, jadi pengen muda lagi gue, Den. Di mana, Pak, lokasinya? Itu, Neng, di gang sebelah. Kagak jauh dari sini. Ntar juga ada pelangnya gede banget. Iya, Neng. Ada tulisannya gede banget. Kontrakan Poleha yang paling cantik dan membahenol. Oh, makasih ya, Pak. Permisi. Tadi itu cowok lu, Ca. Iya, Mil. Emang kenapa? Aneh selera lu, Ca. Gue tahu maksud lo ngomong kayak gitu. Dia emang gak ganteng, Mil. Tapi artinya dia tuh lebih kapasitas orang ganteng di muka bumi ini, Mil. Alah, nanti juga lu bakalan berubah kalau udah sampai di Amerika. Kayaknya nggak mungkin deh. Ya udah, kita buktiin aja nanti. Punya cowok kok, bibirnya pakai konde. Jangan gitu, Mil. Konde-konde kayak gitu juga ciptaan Tuhan, Mil. Iyalah, kata siapa ciptaan AI? Oh iya, lu pernah nonton kartun Makebau nggak? Oh, iya pernah. Nah itu kayak gitu cowok lu, Ca. Hihihi. Kepada seluruh penumpang jurusan Tanah Abang, salah, jurusan Amerika, mohon memasuki pintu nomor 35. Sekian, terima gaji. Wah, pesawat kita, Ca. Ayo, Ca. Akhirnya.